Hamren BJP candidate atum arni ke-ik kapeman. Hamren DC asai hem along kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman nomination paper alo jokponbomlo. Phuloni along Bharatiya Janata Party asai hem inghapchek. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik kepadoponji aphan Aru niphai 19 arni ke nomination paper alo kejok kepadosi arni lo. Sitame halapu West Karbi Anglong District Hamren MAC constituency angkang BJP aticket kepi kechokche ajok Hamren constituency BJP committee amaiphu kongchunbang pen chinglok ongdung BJP arat atum arni ke-ik kapeman. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphan West Karbi Anglong District number 8 Hamren MAC constituency angkang BJP party pen kilik along kachepatedunji aphan BJP Assam Pradesh ahin kangvaipon kechokche ajok Hamren BJP committee maiphu chunbang atum pen chenglok ongdung BJP arat atum arni ke-ik kepamanpon. Kangvaipon atum BJP party aron ateng arkan petsi rat atangka mate keduk kelak atum aphan kerap kepajir nangji atangka lapen agriculture saikam pen kuti kuti atangka kachepanglem akoi kedo a-EM Mongol Sing Timung aphan ticket kepi ajok batch ke-ik chepabon pen ningduk chepaklang rinti. আজি যিহেতু নিৰ্বাচনৰ nomination file কৰা যিটো শেষ দিন, সেই দিন হিচাপে আমি বাছি লৈ টিকট প্ৰাৰ্থিত্বৰ দাবীদাৰ হিচাপে বিজেপি নীতি আদৰ্শৰ মতে মই টিকট পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। টিকট বঞ্চিত হোৱাৰ বাবে দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰৰ লগত লিপ্ত সেইজন প্ৰাৰ্থিত্ব দিয়াৰ বাবে আজি হামৰেণ সমষ্টিৰ ৰাইজবাসীয়ে আজি পুৰা দিৱস হিচাপে আমি বাছি লৈছোঁ। BJP party ticket kelongdunde atum Chandra Engleng, Mongol Sing Bey, Bina Ronghangpi, Junaki Englengpi, Mohon Tokbi, Mohon Rongpi, Birsing Hanse, Waisong Kathar, Chandra Tisso, Bidya Sing Terang, lapen ongdung BJP klembang phubangphi atum placards otkrai pensi bangso asai kedeng pedoponlo. West Karbi Anglong District Hamren arong Aru niphai 18 arni kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election along kethurdunji aphan nomination paper penang an a-candidate atum jokpontanglo pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. West Karbi Anglong Hamren along Aru niphai 18 arni Rongkhang constituency HSDC ahin pen Protima Enghipi nomination alo jokpontanglo. Alangli Karbi Anglong along so-arlo ajakong kepangtangji aphansi alangli labangso akilik along kachepatedunji pusi KAT News Channel apherangke angno ningjepon. Lapen halapu Duar Amla constituency BJP party pen Prabhat Chandra Taro setame nomination alo jokponlo. Taro asangho pen high command atum aphan kachoro alamthe pajirpon lapen alanglilong kacherap kachetodun abangphu bangphi atum aphan anta kachoro alamthe pajirponthu. Non bangso kilik along jongsi nanghaidet pulote Duar Amla constituency angkang un-an kapachingthurji aphansi bor-iponji pusi jaipon. Lapen aphithu Bithung Rengthama constituency HSDC a-candidate Sikari Kathar anparta Trinamool Congress pen Kangbura Hanse atum ta nomination alo jokpontanglo pusi birta long. হয়, জয়টো আমি হ'বই লাগিব, কিয়নো আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত 1 নং দুৱাৰ আমলা সমষ্টিৰ উন্নয়নৰ দিশত বহুত ক্ষেত্ৰতে পিছপৰা আছে আৰু বহুত আমাৰ সমস্যা আছে, যেনেকৈ শিক্ষাৰ সমস্যা আছে, জলযোগৰ সমস্যা আছে, কৃষিৰ সমস্যা আছে, যাতায়াতৰ সমস্যা আছে। গোটেই সমস্যাবিলাক আমি অনাগত সময়ত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু ৰাজ্যিক চৰকাৰে যিবোৰ জনকল্যাণমূলক আঁচনিবোৰ লৈছে, তাক সফল ৰূপায়ণ কৰাৰ উপৰিও আমাৰ পৰিষদখন গঠন হোৱাৰ পাছত আমি পৰিষদীয়ভাৱে যিবোৰ আছুতীয়া আমি কিছুমান নিবিদা আঁচনি যিবোৰ আমি গ্ৰহণ কৰিম, সেইবোৰ জৰিয়তে যাতে আমি ৰাইজক আগুৱাই আনিব পাৰোঁ, সেইখিনিকে লৈ আমি ৰাইজৰ ওচৰত যাম। আৰু ইতিমধ্যে ৰাইজে বুজি উঠিছে, পৰিৱৰ্তন যদি হ'বলৈ লাগে, তেতিয়াহ'লে আমি বিজেপি দলকেই আমি ভোট দিব লাগিব। ৰাইজে ইতিমধ্যে সিদ্ধান্ত লৈছে বুলি আমাৰ বিশ্বাস, আৰু সেইকাৰণে আমি জয়ী হ'ম বুলি আমাৰ বিশ্বাস। মই টিকেট মানে প্ৰাৰ্থিত্ব পোৱাটো প্ৰথমতে আমাৰ দলৰ ৰাজ্যিক কমিটি, কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ লগতে জিলা কমিটিৰ বিষয়ববীয়াসকলক মই ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ। কিয়নো তেখেতসকলে মোক এইবাৰ পৰিষদীয় নিৰ্বাচনৰ 1 নং দৰমলা সমষ্টিৰ বাবে মোক প্ৰাৰ্থিত্ব হিচাপে তেখেতসকলে মনোনীত কৰিছে। আৰু লগতে মই ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ আমাৰ দৰমলাবাসী ৰাইজৰ যিখিনি মোক উৎসাহ উদ্দীপনা দি আৰু বিভিন্ন জ্যেষ্ঠসকলৰ দিহা পৰামৰ্শ লগতে আশীৰ্বাদ আৰু যুৱ বন্ধুসকলৰ সহযোগিতাৰে মোক আজি টিকেট পাবলৈ কাৰণে সক্ষম কৰি তুলিলে, তাৰ বাবে মই তেখেতসকলক সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমাৰ মূল ইছ্যু হিচাপে আছে, আপোনালোকে নিশ্চয় জ্ঞাত যে 1986ৰ পৰা অট'নমাছ ষ্টেট আন্দোলনৰ যি কাৰ্বি আংলঙত আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ, তাৰেই আমি এতিয়া HSDCয়ে, আগৰ ASDCয়ে বৰ্তমান HSDCৰ নামেৰে আমি পুনৰ কাৰ্বি আংলঙত অট'নমাছ ষ্টেট আন্দোলনটো আমি শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে এই নিৰ্বাচনত আমি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিম। আৰু আগন্তুক দিনত আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ, দুখীয়া নিচলা ৰাইজৰ উন্নয়নৰ অৰ্থে আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত থকা বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ যাতে শান্তিৰে বসবাস কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমাৰ দলৰ এটা স্পষ্ট নীতি আছে। আৰু তাৰ লগতে আমাৰ দলে মহিলাসকলৰ সবলীকৰণৰ কাৰণে আৰম্ভণিৰ পৰা 1996ৰ পৰা চিন্তা কৰি আহিছে। আৰু পোনপ্ৰথমবাৰৰ কাৰণে তেতিয়াও আমি, আমাৰ দলে পোনপ্ৰথমবাৰৰ কাৰণে মহিলাসকলক টিকেট দিয়া হৈছে আৰু তেতিয়া MAC আৰু লগতে EM পোনপ্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমাৰ ASDC, বৰ্তমান HSDC দলে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত এটা আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। Assam Pradesh Bharatiya Janata Party atum pen Aru niphai 17 arni kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman BJP asong pen kangvaipon kechokche aputhak Karbi Anglong ongdung a constituency along rat atum aning kehang apun ateng a candidate aphan party a ticket kepipedet ajok penang an a constituency along BJP a party pen kachi-o lapen jongjung mate independent pen kethurdunji aphan chesik chedangpon renti pusi birta longdun. Phuloni MAC constituency along setame EM Dorsing Ronghang aphan ticket pidet pu aning kepung BJP arat atum center lapen Phuloni ahithi along kedo BJP asai hem inghap chek. Ticket declare det pen aphi Karbi Anglong angkang atumi Dhansiri along lason angkang pini Phuloni constituency along Longhet center along setame ke-ongdung BJP workers atum methang a party mate methang a candidate aphan aning chidok de ajok alanglitum office an setame kipli lapen ke MLA Sum Ronghang mate Joyram Engleng, Dorsing Ronghang go back lapen ke Sum Ronghang picture mek kekai, Tuliram aphoto kekai lasonsi election theklonglo, lason thakthak si non he jong dak Phuloni along setame ladak BJP office along hem BJP office he non tala maripon lasonsi theklonglo lapen ke non Sum Ronghang, MLA Sum Ronghang aphan lapen ke Joyram Engleng aphan lasonsi la alanglitum amohor along setame kebang kihi lasonsi dolo je pini pen ke ladak BJP Phuloni constituency angkang along abang ke BJP along avelo. BJP amen jevang longlelo pu aning kematha pen non latum dak BJP a flag pen danglok MLA a photo kadokave setame mek kekai ponji aphan non Mongol Kro pen paklang ponbomlo. Lasi alanglitum lason thakthaksi konat ani setame lason akam si non ke BJP go back! BJP go back! Lapen flex banner flag haihui ta kephalangno pon. Aru niphai 18 arni pen Phuloni constituency angkang ke BJP amahang nangthekthelo pusi aning kepung arat atum ningje pon. Lapen Joyram Engleng go back, Sum Ronghang go back, Dorsing Ronghang go back pu hang taram ponsi BJP asai hem inghap cheksi BJP alam aheihui me kethor pon. Go back, go back, go back. Himanta Biswa Sarma, go back, go back, go back. বৰ্তমান দৰচিং ৰংহাঙক দিয়া হৈছে, যিটো নেকি BJP হোৱাৰ পৰা, জইন কৰাৰ পৰা এতিয়ালৈকে আমাৰ এই বিজেপি অফিচত সোমাই নাই। Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. Enfield Ishan Motors. Free service camp at Bokajan from date 22nd to 27 May 2017. 5% discount on spare parts and 5% on engine oil. Free labor charges. Contact number 7896169017, and you can also contact on landline number 03675246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact at landline 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nonjong Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan Aru niphai 18 arni Bokajan SDO Civil asai hem along kaprek kaprek asong atum pen nomination paper alo jokponsi apor kechok ahut anke bang 8 atum ansi nomination alo jokpon longchotlo. 17 nong Bokajan LA constituency angkang MAC constituency throksi keparlo angbong pen 17 nong Socheng Dhenta, 21 nong Borjan, 22 nong Sarupathar, 23 nong Bokajan, 24 nong Deopani, 25 nong Nilip, lapen 26 nong Duarbagori henlo. Laso angbong pen Aru niphai 18 arni kechengsi arni 21 nong Borjan pen Congress candidate Chandra Kathar, 22 nong Sarupathar pen independent candidate Setendar Terang, HSDC pen Dilip Rongphar, 22 nong Deopani pen HSDC Jibon Bey, independent pen Goken Teron, 25 nong Nilip pen HSDC Sunil Tokbi, independent pen George Rongpi lapen Socheng Dhenta pen HSDC candidate Dugen Terang atum nomination alo jokpon tanglo. Nomination alo kejok arni ardi kedonai HSDC atum aphansi theklonglo. Lapen lason thakthak independent atum penta Digen Terang pen Goken Teron atum seta paphidunde alanglitum along ta ongdung armu chetodunsi ardi pidun, laso ateng pulote kerem detji alam ave kehaiji si angring thetanto. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman Phuloni constituency penta penang an atum BJP party aticket kehangdun abangphu atum do. Phuloni along BJP arat atum pen setame mesen songjapo rat aphan kachepaduk thek abangphu bangphi aphansi BJP Assam Pradesh atum penta ingvai ponpo pusi aning chepathe pon rentilo. Setame rat atum aning kedokde abangphu aphansi kangvai rong ajok Phuloni arat atum jongjung mate independent candidate pen karjapdunji aphan chesik chedang pon thu pusi birta nangle. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Phuloni constituency aphan ta rat atum aning kachethe lapen rat sai keklem kachepaduk thek abangphu aphansi BJP aticket pipo pura Phuloni BJP arat atum setame aning cheparong rentilo. Setame non EM Dorsing Ronghang aphansi BJP aticket kepi pon pu alam kachini pen Phuloni along ongdung BJP arat atum BJP pen chi-osi Dinesh Timung aphan independent pen MAC kilik along kachepatedunji aphan chesik chedang pon renti tanglo pusi birta ripdunlo. Ajoine pen neli party pen chi resign detlo. Laso apotsi kopilo ma keklem kedam kadokave neli jirpi jirpo atum aphanta neli follower atum anta neliphan bang rat kenangkar-i ajoine kadokave keklem kedam nangji pusi neliphan nangchoningri nangchoningduk pensi ansose neli kam keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi neli rat athengno nangtum aphan nangchoningrilo. Lapen mo haidet jongsi haidet aphi ke neli ta rat aphan aphansi kam klempo pusi neli ta pini arni pini adap kadokave rat along neli ta che-esarji pusi neli kehang. Lapen colony area do-an evan ta keklem kedam kechokche aphrang phrang Congress atum kachomatha kechokche ajoine pen pini itum colony arat atum keduk nang, kepho nang, kesung, keboi, keso, ke-un-e do-an evan pirthe do-an ta colony arat aphan nangkelangrem, nangkepinrem, laso ajoine pensi neli ta party alam, rat alam kekroi, rat alam pensi neli ta kethurji pusi neli ning kehang. Rat atum along le jongsi bang kadokave cherap chetulo pulote neli ta ansose rat aphan kelang ponji, kachari ponji aphan neli ta arnam ahirjume pensi neli ta kam pen klem ponpo pusi neli ta rat. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.